ilo sheve to em kum sang kha zakwa somnga vel khan journalist pakhat chuan Marilyn Monroe chu thomhnoman to tak a hak thin wang chawa nal thayani ti na soya chutiang ang thomhnoman to a hak lo chuan mei chenaran sambuang mol si satlia ve mai chawani ati he thu Marilyn in alo shat chuan athu soiwanga thinri mahnekin supermarket a akala alu bag klem lein engtin tinemo alu bag chu tidang lamin chumi mang chuan thomhno asiam chuaka a hata ani photoshoot anei na apo alu bag manga asiam thomhno chu in belin journalist ina asoidan chu adik lo ziale second hand somnga man mai hachung po anal ziati lan khum sak nan alu bag manga thomhno asiam nen chuan in post ziain kha alak pui ve ngatani media outlet pakhat chuan Marilyn chu ron comment ve in Marilyn chuan alu bag mai po ha se alan siksi pui thawang ti in Marilyn Monroe landana an soisel thina langsar ber chu adul tlem te lo kiar ve peng hi ania ma se he anal fam kim lo na lai an ti atak hi ama ti sexy zwal tu ani tlat he a signature small belly dulte thep ni si lo hi mi te hip zwal tu le alandan sexy tak ti fam kim tu ani Marilyn Monroe te hun lai hian mei chedul tle makyar ve ping peng ang hi moi lo le diklo na anga an ngai lova mei chia te ti mei chia tu chin chia na anga an ngai zo kani mishing tak sa om da na tanga thlir chuan uterus chul hinun na atan thil poimo em ani a veng him tur le abul vel anem theinan thau fet aw mangaya chumi tur chuan dul hnuai lama thawa in khol khom ta thina chu dul kyar ping peng angin pon lama aron langta ani an hun lai hian hetiang landan hi van tlang mi puite ma amoi nga chikhat an ngai hlut em ani nu ni to tan phei chuan dul kyar vel mai mei kha chu a haulu tuk enga ma ngai su mi in fa inaya ilang nutling hal vit an ti che ni poin enge mi le nu kania ka taksa te chu adang lam veng chu tila i gym kala turman an ron tum sak che ani lo phei chuan enga tan ma ngai su a haulu tuk min lo jachi vel mai ro se kan mel tha tho mo